Diona ibadah, diona aluk pia, na sitarru'na, umbai denki mekutana, apara battuananna tu aluk pia, ditiro jomai aluk to dolo, ditiro jomai ada', na ditiro duka jomai sisi gereja. Iamoto la najelaskan Bapak Pastor battuananna tu diona ma'aluk pia. Wattu kisorong. Mekatabe'na lako torroan to parengnge', lako torroan to bara', torroan ambe', tu manda' sitoe ada' lan te Randang Batu. Lako kita mintu' massola nasang, torroanna ambe', torroan indo' lan pa'rapuan, torroan ambe', torroan indo' lan gereja, lako torroan ambe', torroan indo' lan tondok, kua tontongmo dipana'ta te mai ada' sia sangka' lan alla'ta massola nasang. Apa mungkumbangki mekutana lu lako lu jomai kumua, umbara garanto'na, apara sitetena na dipogau', na diangkaran te mai bagasanna, diangkaran te mai tang dibelanna, diangkaran te mai, apa sanganna, takua to diparuku. Apa susimoto ada' jomai nene' to dolota tontong bang dikua la diangkaran, saba' disanga kumua den sia melona lako kita anak ampo. Apa iate ada' jomai nene' to dolota, iatonna dolona sitoe manda' aluk jomai to dolota, tu disanga aluk to dolo. Belanna iatu aluk untaranak ada'. Ianna lan aluk to dolo nakua iatu aluk, aluk mellao langi', sangka' turun di Batara. Battuananna iatonna mengkalao tu to manurun di langi', dao mai langi', inang dipakinalloimo aluk. Nakua to minaa ma'kada, mekutanaki' langngan lako nene' kumua, kamuraka umparanduk batu ampunna aluk? Apa nakua to diponene', tangia kami ampunna aluk, kiallonni mamma'riki tu la denni matindori. Na de'pa tarru' kumua indanna umparandukki tu aluk. Nakua pa'parandukna ia Puang Matua dao tangngana langi'. Pa'palananna ia to kaubanan dao masuanggana to palullungan. Nakua umba susito? Nakua manurun di langi'. Untingayoi Puang Matua, nakua tang maluangmo langi', tang mabombamo Batara. Nakuami Puang Matua, naumbamo la napakita inaunnu? Nakua la mengkalaona' rokko lino. Nakuami Puang Matua, o la unnalako biang dibuntu la unnangkaranko tille tanete. Ammu perrokanni rokko. Ianna tuomo jong tilanta'mo rokko na tuo jong, battuananna denmo tanete, denmo litak la munnai male rokko. Pa ianna unnang komba'pa dandi'pa mumale rokko. Naperrokanni manurun di langi' tu tille dao mai, natuomo jong, nakuami, o melomo inaammu jong. Natampemi ade' Puang Matua tu eran di langi', nagaraga enda' tu Batara. Nakuami la mellaomo rokko lino, rokko litak. Nakuami Puang Matua, apa la umpakinalloko era, la umpakinalloko aluk sanna pitunna, la umpobokong kalambanangko sangka' ma'riu-riu. Digaramgammi ade' aluk sanna pitunna, ditampangi aluk ma'riu-riu, napokinalloi rampo inde lino. Jadi iate ulelean iate, nanai umpasitoi mande to matua kumua iatu aluk inang dipasikaloli ia torro tolino. Lan duka katuoanta to kumua mane dadiki' te lino, na den dadi musisola aluk. Mane dadiki' lan te lino, na den dadi musisola aluk. Ya, artinya sudah dipelihara. Tuomira lan te lino, lolangmira lan te lino, budamira tau na disanga kumua, dipana'ta'mo te disanga kabiasaan, iamo disanga ada'. Naolaimi kombongan, naolaimi kada misa', na dipogau' pissan disanga kumua, iate pangaran sangka', ke mane diparandukki. Ianna mamata lalanna battuanna melo-melo dadinna, nakua tau mamata lalanna to. Ke naolaimi pissan ra'bana dalame, naolai peparean. Ianna tang melo, ba'tu den apa-apa tang dadi, nakua to matua, o tang mamata lalanna to, dandi ta tole tapogau'. Tapi ianna melo na dipogau', na tontong bang melo, disanga kumua torro pariamo to. Torro paria artinya memberi makna, memberi berkat, memberi kehidupan yang lebih baik. Nah, napogau' omi to, ditoliong dipogau', dibuat di mana-mana, lalu dikatakan ko dipodandanan sangka'mo to. Malemo dipalele-lele umba-umba dipolanni, ke naolai kasiturusan, na dipogau' na melo, disangami torro paria to. Nah, itulah adat. Jadi adat kita di dalam kehidupan manusia dengan manusia. Sedangkan aluk menghubungkan kita dari Tuhan kepada manusia di bumi. Vertikal itu hubungan manusia dengan Tuhan, sedangkan horizontal itu hubungan manusia dengan manusia. Itulah adat. Nah, kepercayaan aluk to dolo menyatukan itu. Ianna aluk lu dao mai Puang Matua, na melo lalanna, disanga kumua untaranak ada', untaranak katuoanta. To dikua ada' urrompo aluk. Aluk untaranak ada'. Nah, jadi sute manda' to jo nene' to dolota. Nah, totemo den omo tu disanga aluk ba'ru. Aluk kasaranian. Nabaa Puang Yesu. Lan gereja Katolik diakui bahwa aluk dan menjadi kebiasaan dari orang tua-tua kita dari dulu dipelihara dengan baik karena ada hubungan antara manusia dengan Tuhan. Yang melakukan dengan baik itulah orang-orang yang diterangi oleh Roh. Diterangi oleh Roh Tuhan. Diterangi oleh Roh Allah dari atas. Dan itulah yang ditegaskan atau dimurnikan oleh Yesus Kristus. Yang baik, yang sesuai dengan ajaran gereja, kalau sudah diteliti dengan baik, dan itu dipergunakan untuk memuji dan memuliakan Tuhan, maka itulah yang dilestarikan, yang ditegaskan, diteguhkan oleh pengikut-pengikut Yesus Kristus yang disebut gereja. Tidak otomatis bahwa aluk to dolo itu karena bukan lagi aluk to Sarani akan ditinggalkan. Nilai religius, nilai-nilai keagamaan yang ada dalam aluk to dolo itu diyakini atau dipercaya diciptakan menurut kehendak Tuhan. Kabiasaan lan tondok, belanna nagaraga nene' to dolota unnolai kombongan kalua', unnolai musyawarah. Karena ini kombongan dibuat oleh manusia, Ya, tentu saja diberkati oleh Tuhan, manusia yang diberkati oleh Tuhan, tetapi itu bersifat manusiawi. Di dalam inkulturasi gereja kita sekarang, belanna iatu ada' tontong bang dipana'ta, denpa ada' lan diangkaran, iamote mai. Ada'na to ma'aluk to dolo, napomelo to Sarani. Napogau'. Tapi iatu ke tang situru' omi lino totemo, tang situru' omi katonganan lan kadanna Puang Matua, o iamoto dikua tapatorroki dolo to. Ke denni ada', la dipessa'da-sa'dammo. Dikua, umbainna torro senga' iato, tapatorropi to. Saba' simisa-misa tondok, misa-misa sere kambane'na. Jadi dandi tapasilambananni aluk ada' dio mai misa-misa tondok. Iatu aluk, ia bisa ia pada nasang, saba' lu dao nasang mi Puang Matua, aluk kasaranian. Apa iate ada' terbatas dalam wilayah. Ya. Ada'na to Randan Batu, tae' nala lamban sau balik Bokko. Ada'na to Bokko, tae' nalamban lako to Randan Batu, ke tae' na di lalanna dionai, dinai urri, dinai pana'tai. Na situru'ipi to lan tondok to namane bisa dipana'ta. Iamoto ia dikua kumua iatu aluk sipori kale. Manda' ia sipori kaleta. Orang yang percaya akan tetap memegang alukna, agamanya, kepercayaannya. Malena' lako Mangkasa' kubaa alukku, malena' lako Amerika kubaa alukku, malena' ambong papadang kulai kubaa bang tu alukku. Matena' duka to kubaa duka tu alukku. Tapi iatu ada', ada'ki lo mai Lampio, tae'ki la ma'din mainde. Ada'ki dong mai Lapandan, tae'ki ma'din lan mainde. Iamoto dikua aluk sipori padang. Jadi, ada' sipori padang. Jadi melekat pada tiap-tiap wilayah, daerah. Tapi ianna aluk, ma'din kupake dong Makale, ma'din kupake darang Cepo, ma'din kupake umane saba' lan ia kaleta tu aluk.